Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau batuk nggak sembuh-sembuh, memang sangat menjengkelkan ya. Kemudian bikin nggak tenang, ya bikin pikiran kita sakit apa ini ya. Kemudian juga mengganggu. Nah, kemudian ini kira-kira batuknya berbahaya atau enggak. Nah, kalau batuk lebih dari 8 minggu, ya batuk lebih dari 2 bulan, ya ini sudah disebut dengan batuk kronis. Umumnya ya kalau seandainya batuk biasa, minum obat, yaitu 1 hari 2 hari ya sembuh. Tapi ini kalau sudah minum obat buat batuk, ya sudah habis 1 botol, 2 botol, nggak sembuh-sembuh, ya kondisi ini menandakan memang adanya gangguan kesehatan, baik di sistem pernapasan ataupun di tubuh kita. Batuk ini sendiri sebenarnya mekanisme pertahanan alami tubuh kita, yang menjaga pernapasan kita itu tetap bersih dari partikel asing, ya. Kemudian untuk membuang sekret ataupun lendir, ya, yang tadi untuk menangkap debu, kotoran, ya bakteri, virus, iritan dan sebagainya. Nah, itu harus dikeluarkan. Nah, itulah mekanisme batuk. Intinya batuk tersebut adalah mekanisme alami ataupun pertahanan tubuh kita. Kalau batuk nggak kunjung sembuh, itu sudah menjadi alarm adanya masalah kesehatan yang perlu kita waspadai. Beberapa kondisi dan penyakit yang umum menjadi penyebab batuk yang nggak kunjung sembuh-sembuh ataupun jadinya batuk kronis. Nah, yang pertama GERD. GERD ataupun kita kenal dengan gastroesophageal reflux disease ataupun asam lambung naik ke atas. Nah, kondisi ini terjadi ya memang ketika asam lambung itu naik ke esofagus, bahkan sampai ke kerongkongan. Nah, ini kalau sampai ke tenggorokan, nah ini bisa menimbulkan keluhan ya, keluhan salah satunya batuk. Nah, GERD ini juga bisa menyebabkan ya mulut kita sering terasa asam, dada kita terasa panas seperti terbakar, bisa muncul mual, bahkan bisa muntah akibat GERD. Penyakit GERD ya terjadi ketika katup dari lambung yang menghubungkan esofagus ke lambung ya ini melemah, ya terbuka. Kemudian yang harusnya tertutup jadi terbuka. Nah, asam lambung bisa naik ke sana. Apa hubungannya dengan batuk? Seperti penjelasan saya sebelumnya, ya ketika asam lambung naik ke atas sampai ke tenggorokan, asam lambung tadi yang sifatnya kan asam, bisa mengiritasi tenggorokan. Ya tenggorokan akhirnya mengeluarkan lendir sebagai pertahanan, mengeluarkan sekret mukus ya. Nah, kemudian muncullah refleks batuk karena akibat peradangan tadi. Jadi teman-teman, kalau seandainya tiba-tiba sering merasa berdahak tapi nggak batuk, ataupun sering batuk, sering berlendir, ya tapi kira-kira nggak sakit, itu bisa karena GERD juga. Yang kedua, infeksi paru-paru. Infeksi bakteri ataupun virus ini bisa menyerang paru-paru. Kemudian paru-paru bisa terjadi peradangan ataupun menyebabkan peradangan, pembengkakan. Ya, pembengkakan di saluran nafas kita sehingga memicu terjadinya produksi lendir dan dahak yang berlebih. Nah, volume dahak yang berlebih, volume dahak yang banyak, ya ini bisa nanti akhirnya memicu batuk ya untuk mengeluarkan dahak tersebut. Contoh penyakitnya misalkan pneumonia, ya TBC, ya bronkitis ataupun bronkitis, ya ini bisa menyebabkan teman-teman nanti batuk-batuk. Yang ketiga, asma. Nah, asma ini kondisi terjadi penyempitan saluran pernapasan akibat peradangan. Jadi sesak napas, ya napasnya bunyi mengi, ya ini adalah gejala utama dari asma. Nah, batuk tak kunjung sembuh juga ya bisa dialami penderita asma. Ya, jadi teman-teman ya, batuk-batuk kadang batuk berdahak, kemudian asmanya jadi kambuh itu juga bisa. Yang keempat, postnasal drip. Nah, ini diakibatkan adalah produksi lendir yang berlebihan di saluran napas kita, napas bagian atas. Nah, seperti hidung ya, lendir yang berlebihan kemudian mengalir ke bagian belakang tenggorokan. Nah, kemudian bisa mengiritasi saluran pernapasan ya, bisa merangsang refleks batuk, ya akhirnya batuk-batuk. Nah, batuk yang tak kunjung sembuh ini bisa terjadi ya ketika teman-teman juga mengalami reaksi alergi, sinusitis, ya ataupun misalkan habis terkena pilek, ya, kemudian terkena flu, yaitu akhirnya mengalami batuk-batuk. Yang kelima, PPOK. PPOK ataupun penyakit paru obstruksi kronis. Ya gejalanya kadang ya ini mirip-mirip dengan asma, ya sesak napas, napasnya bisa bunyi ya, kemudian pergerakan napasnya juga bisa terganggu, pendek-pendek ya dan juga cepat. Nah, teman-teman ya ini adalah penyakit peradangan kronis. Itu bisa nanti sekret lendir itu berlebihan, kemudian bisa memicu terjadinya batuk-batuk. Yang keenam, efek samping obat.
Nah, obat-obatan darah tinggi ya ini ada efek sampingnya itu batuk ya. Ya teman-teman, kalau seandainya konsumsi obat darah tinggi, batuk-batuk ya ini bisa ya akibat efek sampingnya. Nah, biasanya itu teman-teman kalau seandainya mengkonsumsi obat yang ujung-ujungnya pril-pril, misalkan kaptopril, ramipril dan sebagainya. Nah, ini adalah obat yang kadang efek sampingnya bikin batuk. Yang ketujuh, penyebab lain. Nah, aspirasi. Jadi aspirasi ini bukan kita menyuarakan pendapat ya, beda. Jadi aspirasi ini adalah kondisi di mana ya misalkan lendir ataupun misalkan makanan ya, cairan lambung harusnya kan di sistem pencernaan tapi dia masuk ke saluran nafas. Nah, kondisi ini ya akhirnya menyebabkan iritasi yang merangsang batuk. Kemudian sarkoidosis. Nah, ini kondisi peradangan yang menyebabkan pertumbuhan sel di bagian jaringan paru-paru ya. Akhirnya bisa bikin batuk-batuk juga. Kemudian kista fibrosis. Nah, ini gangguan pernapasan yang disebabkan oleh produksi lendir berlebihan dan juga kental pada paru-paru dan saluran napas. Bisa bikin batuk-batuk ya. Jadi ada kista fibrosis di paru-paru. Nah, kemudian penyakit jantung. Nah, penyakit jantung juga bisa bikin ya batuk-batuk nggak kunjung sembuh-sembuh ya, nggak sembuh-sembuh. Nah, ini bisa saja teman-teman mengalami penyakit jantung ataupun masalah jantung, gagal jantung. Nah, jadi ini sebaiknya diperiksakan secara teratur. Kemudian merokok. Nah, asap rokok ini yaitu bisa bikin iritasi, peradangan ya, peradangan kronis di saluran napas, lendir diproduksi ya, tubuh kayak seperti selalu siap ya untuk menghadapi penyakit. Nah, jadi teman-teman ya sebaiknya untuk merokok ini di stop karena bisa memicu batuk dan juga penyakit lainnya yang lebih parah. Kemudian alergi. Nah, alergi ini juga adalah respon tubuh yang berlebihan terhadap hal sesuatu yang sebenarnya itu nggak berbahaya. Jadi tubuh menganggap sesuatu tersebut berbahaya padahal tidak. Akhirnya terjadilah proses peradangan, ya sekresi berlebihan, kadang bisa jadi bengkak saluran napasnya, akhirnya lendir diproduksi bikin batuk-batuk. Nah, polusi juga bisa bikin batuk-batuk berkepanjangan. Ya teman-teman ya, sebaiknya kalau seandainya keluar rumah, ya polusi udara sedang tinggi-tingginya ya pakai masker ya supaya menghindari ya polusi tersebut yang memberikan efek yang buruk ke sistem pernapasan. Dok, jadi gimana nih kalau seandainya batuk nggak kunjung sembuh-sembuh ataupun bagaimana cara kita untuk tidak mengalami batuk yang berkepanjangan? Nah, jadi teman-teman memang harus cukup istirahat ya, pastikan kebutuhan cairan terpenuhi, ya konsumsi air putih 2 liter ataupun 8 gelas sesuai dengan kebutuhan, mengkonsumsi makanan yang sehat, ya vitamin tinggi, sayur, buah-buahan. Nah, kalau seandainya sedang batuk, ya konsumsi air hangat. Ini bisa mengencerkan dahak, bisa memberikan efek yang enak di tenggorokan. Atau dicampur dengan madu, dicampur dengan ya lemon. Nah, ini juga akan memberikan efek ataupun manfaat yang lebih baik. Nah, kalau merokok, berhenti merokok. Ya, jangan sampai masih merokok. Jaga kelembapan udara ya. Misalkan udara sedang kering, ya pakai ya pelembab udara. Misalkan udara kotor, yaitu pakai penyaring ruangan. Nah, ini juga penting. Nah, kurangi konsumsi makanan yang berlemak, yang asam-asam, ya kemudian yang goreng-gorengan, yang pedas-pedas, konsumsi alkohol itu sebaiknya dikurangi. Kalau seandainya teman-teman mengalami batuk lebih dari 2 minggu, bahkan sampai 3 minggu, ya sebaiknya langsunglah ke dokter. Apalagi kalau disertai ya teman-teman kelelahan, ya ingusnya banyak, ya hidungnya tersumbat, sakit kepala, sakit tenggorokan, sesak napas, bau nggak sedap dari mulut, suaranya serak ya bahkan sampai hilang, gangguan tidur, yang mulut sering terasa asam, keringat malam, demam, ya napasnya itu agak sesak, kemudian teman-teman nggak nafsu makan, berat badan turun. Nah, berat badan turun saat batuk harus diwaspadai, takutnya TBC. Kemudian kalau teman-teman nyeri dada, dadanya sesak tadi, ya dahaknya banyak bahkan bercampur darah, ya sebaiknya langsung bawa ke dokter. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah nonton sampai habis. Semoga bermanfaat, ya semoga bisa dipraktekkan ataupun diaplikasikan di kehidupan sehari-hari. Sampai ketemu lagi, jangan lupa di like, di share, komen, sampai jumpa.